Lam, lam nafi. Yansarifu, fi'il mudhari' nyang dibina majhul, nyang marfu'. Pajan masa marfu'? Ketika sunyi dari amil nasab dan amil jazam. Peserta selanjutnya atas nama Teungku Muhammad Lutfi yang akan membacakan kharaja an dzalika salasatu asya'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qauli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kharaja an dzalika salasatu asya'a. Jam'ul muannatsi salimu yunsabu bil kasrati. Wal ismul ladzi la yansarifu yukhfadu bil fathati. Wal fi'lul mudhari'u mu'tallu akhiri yujzamu bihazfi akhiri. Dan keluar daripada demikian oleh tiga segala perkara. Bermula salah satunya tiga, itu jamak muannas yang salim, yang dinasabkan ianya jamak muannas yang salim dengan kasrah, dan isim allazi yang tidak menerima saraf ianya allazi, itu dikafatkan dengan fathah, dan fi'il mudhari' yang mu'tal akhir, yang dijazamkan ianya fi'il mudhari' dengan buang akhir. Jadi Teungku, nyang teubiet daripada demikian, nyang toh demikian nyoe Teungku. Demikian nyoe adalah nyang di-i'rab dengan harkat na peuet boh pembagian. Nyang keuphon adalah isim mufrad, nyang keudua jamak taksir, nyang keutiga jamak muannas nyang salim, nyang keupeuet fi'il mudhari' sahih akhir. Dan tiep-tiep peuet boh bunoe dirafa' dengan dhammah, dinasab dengan fathah, dikafat dengan kasrah, dan dijazam dengan sukun. Jadi, nyang teubiet daripada nyang di-i'rab dengan harkat na lhée boh peukara. Nyang keuphon adalah jamak muannas nyang salim. Pakon Teungku jamak muannas nyang salim iteubiet, sedangkan bunoe na geupeugah? Karena huköm jamak muannas nyang salim dinasab dengan kasrah, sedangkan di ateueh bunoe geupeugah dinasab dengan fathah. Dan nyang keudua, isim allazi nyang tidak menerima saraf, nyan adalah isim teuga saraf. Seubeuna jih Teungku, isim teuga saraf nyoe lagée isim mufrad. Tapi isim mufrad nyang tidak menerima kasrah dan tanwin geupeunan isim teuga saraf. Pakon Teungku isim teuga saraf nyan geupeuteubiet? Karena isim teuga saraf nyoe geukafat dengan fathah. Sedangkan di ateueh bunoe geupeugah tiep-tiep peuet boh bunoe dikafat dengan kasrah. Dan nyang keulhée Teungku, fi'il mudhari' mu'tal akhir. Pakon Teungku fi'il mudhari' mu'tal akhir nyoe geupeuteubiet? Karena fi'il mudhari' mu'tal akhir nyoe geujazam dengan buang akhir, sedangkan di ateueh bunoe dengan sukun. Meunyoe dengan sukun adalah fi'il mudhari' sahih akhir. Tes. Ya, Teungku Lutfi. Berarti droeneuh ka neupeuteubiet lhée boh daripada geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah, geujazam deungon sukun. Man na geupeuteubiet lhée boh. Peue teuma geupeuteubiet nyang tanyoe neukheun ka nyoe. Nyang jeuet keu peurtanyaan, ci neu-i'rab sigoe. Nyoe i'rab nyoe. An zalika. Nyan saboh lé. An. An huruf jar. Zali nyang dipeujar. Alamat jar kasrah daripada akhirnya. Bukan alamat jar kasrah, karena jih hukum isim mufrad. Zali, zalika adalah masyurun ilaih. Jeuet. Oh, langsung geuyue bi pertanyaan kedua ju. Berarti jawaban teuk bak awak lôn meunyoe beutôi, meunyoe salah. Beuh? Jeuet. Berarti soal kedua, nyoe bèk lé i'rab, Walid, noh. Putra Dayu dah. Ira ku tak ya ku ngon Lupi nyoe. Neu'irab ju saboh teuk. Nyoe kan nyoe i'rab mudah mungkin nyoe. La yansarifu. Nyan ci neuteh i'rab sigoe beumeukeunong. Meu-150 boh nilai ngon lôn. Paham ya salah? La yansarifu nyang pat nyoe. Bi kasrati wal ismul ladzi la yansarifu. Ba isim tiga syarat. Bismillahirrahmanirrahim. Lam, lam nafi. Yansarifu, fi'il mudhari' yang dibina majhul, yang marfu. Pajan masa marfu? Ketika sunyi dari amil nasab dan amil jazam. Damir dalam wajib rafa' naib fa'il. Damir dalam geujok keu naib fa'il. Geutakdir huwa. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.